Jo, na so pamatoan, na so alugalugaan. Ingkon na boi hamu tolpas tu tonga ni bagas nami on, di bagas sadari on. Di tingki on tung pe na songon i, na boi tarpatupa hami aek las nangkaning di umpamuna. So tung marbeha. Alai songon i ma jo. Dicoba Tuhan i do nang partondion ni jolma i, adong do mutu di tingki on. Jadi na pos do rohangku di hamu, ndang adong mutu. Ala pangula ni dia do. Jadi sidohononku tu hamu, tubu hamu martangiang, asa boi hamu tolpas mandalani dalanmuna, ajaran ni Tuhan do hamuna, mambuhithon hata ni Tuhan angka tu donganmuna. Jadi sidohononku tu hamu, unang songon pasori hamu na di tolu. Pasori selalu mardalan, ndang adong na hot isi. Alai gabe sipangidoonku tu hamuna, marparbue ma na niulamuna tu jolo ni ari on bahenon ni Tuhan i, dapot pasupasu ma hamu sian Tuhan i, lehononna ma angka na uli na denggan na pinarinumuna, molo mangula hamu di dalan ni Tuhan i sian rohamuna. I do sidohononku tu hamu, hamu angka tarposoposo dope. Jadi nga binege na jolo i, sai pasupasu hamu asa diajari hamu mangula ulaonna na tarsurat i, asa pasupasu angka tu donganmuna na laos siamutamuna. Jadi sipangidoonku tu hamu na tolu, mauliate ma di hamu, asa dilehon Tuhan ma di hamu angka haringgason parjolo, asa unang adong na mancet-mancet hamu, unang adong na mancet-mancet hamu na Sianjur on, asa tarida karejo ni parbuena sogot di jolo ni Tuhan i. Mauliate di hamu. Ma tutu di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, tarlumobi mauliate di angka amang na dua, amang Sihotang, amang Rajagukguk, tarlumobi tu amang pandita, ala inang pandita, nang inang guru. Tarlumobi ala inang kebetulan dison, nang ala inang pardangkara, saluhutna sude, dohot paraniba sembaton. Mauliate ma tutu di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna. Siala ni rohanta tutu, ndang ni jou badan inna, dijou tondi. Jadi i ma mungkin haroronta. Jadi songon nang di hita, ndang pe sangat, hera sangat, anu, terharu, gabe terharu do au, gabe hera ndang tardok be hera las ni roha i. Jadi i ma apala ni las ni rohangku. Emang kebetulan. Jadi sipadenggan-dengganon manang si menguatkan aha, menguatkan keimanan manang na emosional. Alana anggo so adong do songon i inna, antar songon dakdanak i do, adong tolu dakdanak, berarti sada jugul, sada dao, sada burju ian. Jadi ingkon tong do irahut, tong di songon anak ni manuk i nga, tetap dilindungi sude. Jadi tetap songon i do mungkin. Jadi memang ingkon adong do i. Ai nang pe tung adong jari-jari hami, tarlumobi tutu, pengen saur matua, inang guru, songon i tutu, pasupasu Tuhan saluhutna, angka na taula, songon i angka dakdanak pe na pasahat ni Tuhan tu hita, tongtong di bagasan hasehaton, sitongka ma angka parnaiton, sai pengen saur matua tongtong angka anakta i, i do na tapangidohon tu Tuhanta, ba tu hita na tolu pe tutu, ba rohangku ndang adong perasaan nang pe adong do sisongon i, jadi ndang pola masalah i. Tapi amang inang te. Jadi so tung ma anggo rohangku ndang na gabe adong pola songon na beda dao. Jadi tarsongon do tarlumobi inanta parjolo. Na sogot pe memang parnaulari tahudokkon do adong tu Sianjur an. Nah, i do hape nga jalo ho batu songon. Sipalung nang nongki ro i, gabe mangan do mana ate. Ase gabe naraku jadi. Apa ya? Jadi, snack dohot kas panganon, so na rahena tanggal 20,